Sou, an éier mer dann an de Let's Play Part vun haut erakommen, weisen ech iech emol eng Kéier sou en Dreifarb-Kampf. Dëse Video ass vum Eric komm. Grousse Merci op dëser Plaz, well ech selwer hunn et net hikrut lescht Splatfest en Dreifarb-Kampf ze kréien. Dir gesitt eben elo hei ass eng Aart Replay. deen am Eric sengem Stream och gelaf war. Den Eric streamt dat och des Öfteren. Momentan ass bëssen zwar vläit roueg wéinst der Pokémon Hype Train Zeen, mee op jiddefalls hei ass eben dann déi éischt Kéier an der Splatoon Geschicht dat bäi 3, also 3 Teams déi am Splatfest dra sinn, hu mer jo lescht Kéier schonn thematiséiert mat de Resultater an do ass dann eben e Surumi Signal an der Mëtt wat ee muss da kréien. Zwee Zweeër-Teams, ee Véierer-Team. Ech hunn ëmmer e bëssen d'Impressioun gehat, och vläit an der Famill intern, bäi 3 ass ëmmer een ze vill. An hei ass eben dann eng Situatioun, wou een dann och eng Kéier mol materliewe kann, dat dann d'Mako a Compagnie, d'Muri a wéi se all heeschen, och matkommentéieren am Match. Gouf een, gouf ee mat nei agebaut an et ass eben elo eng Kéier wou ech iech dat wollt am Let's Play Part weisen, well haut gëtt wierklech e salzege Part fir, Part fir mech selwer an dir sollt awer och e bëssen eppes hei wéi gudde Playstyle weisen gewise kréien. An et ass eben esou, dat éischt Splatfest gouf et vill Kritik, well du hues bal keng fonnt an et ass eben och leider Gottes hei eng Aart Sticker Challenge dobäi, du muss ee Kampf mol op mannst gewannen. Dee Sticker hunn ech jo zum Beispill och net krut, well ech dat lescht Kéier net fonnt hunn an to be honest, ech hat leider erëm vill Disconnects Problemer an Feeler bei der Datenübertragung Problemer, dat ech zweeten Dag guer net méi gespillt hunn an den éischten Dag eben just da gefinisht hunn, dat ech mäin Abzeechen alles krut hunn, den Ofschloss vum glorreichen Titel. An voilà, et gi Leit, déi, dat ass eng Saach vu Chance, soen ech iech, hunn ech mol d'Impressioun, vläit ka mer een an de Kommentarer schreiwen, dat dat do awer ëmmer iergendwéi eng gewësse Ratio gëtt, dass de dat kanns triggeren. Och wéi d'Zénger an d'Honnerterkämpf hunn ech d'Impressioun, eng och eng Saach vu Chance, entweder du kriss se, du kriss se net. Natierlech muss de vill spillen, wat s de méi spills, wat s de méi Chance hues vläit, mee ech si vläit normalstierflech, Splatoon 3 Spiller, Vläit éischter och mëttlerweil méi casual wat den Online-Modus ugeet, wëll ech méi op d'Story mech fokusséieren an ech hat einfach d'Impressioun, datt et fir mech bal onméiglech ass do een ze fannen, well dat éischt Splatfest komplett onméiglech, dëst Splatfest hu se et bëss verbessert, mee du mierks einfach erëm, mir spillen eng Aart Beta-Versioun hei an ech hoffen einfach elo, mir si jo gläich erëm éischten Dezember, dat mer awer nach e bëssen do vläit e gewëssen Update kréien, well ech fannen et einfach, et ass net normal, du gees en Dreifarb-Kampf sichen a wat geschitt? Du kënns einfach eng normal 4 géint 4 Zeen, wou dat drëtt Team guer net vorhanden ass. Et ass e gutt, eng gutt Idee hannendrun, also Dir mierkt jo och hei, ech si do d'Prozenter Sinn awer elo net am dominante Beräich, natierlech ëmmer deen Drécherberäich, deen elo einfach esou, quitte datt den Eric, an ech mengen dat hei war de Refuge mat deem hien gespillt hat, den däitsche Kolleg, do einfach méi dat Tsurumi-Signal do krut hunn. Mee jo, dir hutt eng Kéier erlieft. Ech wënschen iech elo vill Spaass mam Video. Kënnt mer jo an d'Kommentarer schreiwen, wat dir dovun haalt. An elo vill Spaass mat engem salty Part hei am Let's Play vu Splatoon 3. Enjoy it! A laacht net ze vill iwwert mech, ok? Ech begréissen iech dann hei bei enger neier Episode hei um Méindeg vu Splatoon 3, dem Story-Modus. Jo, mir haten d'lescht Kéier Krabbespaass hei. Mir hunn och hei en Anchovium fonnt. Mir hunn den Anchovium net konnten Kënnen net sou eriwwer sprangen. Ech géif dann einfach probéieren. Ja, mir brauchen 900. Also mir ginn da mol Levels maachen. Mir ginn erëm erof. Äh, sprangen eng Kéier erof a mir fänken da mat dem Level un, deen ech geskippt hat d'lescht Kéier, well ech den Titel gelies hunn, nämlech Kimme Korn kaputt. All Zilscheiwen zerstéieren an d'Zil erreechen. An ech hunn e bëssen d'Gefill, dat dat sou e Level ass, dat mer do op enger op engem Fuedem fueren an dowéinst vläit struggelen. Mee da struggele mer elo haut fir d'éischt. Also. Ja, dat gëtt sou e Level wéi mer en haassen, mat 3 Liewen a mat der mat der ganzer Wäschmaschinn-Modus. Kucke mer mol op wéi schwéier en ass, ob elo den éischten nach. Agreabel ass. Da muss een och vläit dat do kënnen. Gott, dat dat net elo schonn zielt. Da hu mir keng Tënt méi, dat ass net gutt. A mir sinn dowéinst erofgefall. Et si Levelen, ech haassen se. Dir wësst et, ech hunn eng Kéier e Livestream gemaach aus Splatoon 2 Octo Expansion, fir do de Projet ze finishen. Mee mir hunn haut nach den Eemer hei, d'Wäschmaschinn, wéi och ëmmer. Déi ass zimlech genau wat dat ugeet, also mir hunn do dann e bëssen e Virdeel. Kënnt hei nach Fësch collecten. Mee jo, gëtt op jiddefalls elo ganz eekleg. Ach, rem keng Tënt. Wann et schon do scheitert, jo, du mëss en Death Counter. Et gëtt awer haut näischt ze gewannen, well dat hei mech ze salty mécht. Ech haassen déi Levelen. Dat ass einfach esou en Trauma vu Splatoon 2 Octo Expansion, deen ech do mat verbannen. Ganz sauer Momenter an mengem Liewen, wou ech wierklech de Projet deemools scho bal wollt kappen, cutten an opginn. Ech mengen, muss fir d'éischt vläicht och hei ënnen ufänken, dann hu mer scho mol keng Tënt gläich méi. Ah, ech sinn och esou gutt an deem Spill. Ja, fir iech mécht dat Spaass. Ech brauch jo keen Checkpoint ze maachen, nei starten einfach. Da spueren ech sou meng Saachen. Also dir hutt dann en Live Death Counter. Dat muss ech awer emol, ech muss awer emol bezuelen. Moment, ech will rausticken, also mir bei mir si 700 bei 700 iergendeppes elo gestart an tappert elo schonn op enger Passage do. Enjoy the salt, ech kommentéieren dat net all ze vill, ech haassen déi Levelen, dat ass einfach fir meng Moral den Overkill an fir Méindes huet der nach gutt Laun wann der engem kënnt nokucken deen hei ronderëm salt, deen nach lescht Kéier gemengt huet déck getéint e kéint e kéint erëm zwee Levele maachen. Sou, dëst gi mat gepackt. Dat heescht, dat hin. Ah, d'Spill ass esou fair, mir maachen en Checkpoint. Merci, Spill. Esou sozial bass de da mat mir awer op Bänke, wëll normalerweis ginn et keng Checkpoints hei. Oh Gott, ass dat elo esou en Spin me round Moment. Mee mir hunn en Checkpoint. Du däerfs dat, also du hues gelidden, dat heescht, gëtt nach méi witzeg. Mee mir hunn en Checkpoint. Haut wéinstens dat. Ähm Muss mer just kucken, den do ënnen nach ze kréien och. Ah, um Gottes Wëllen. Wann déi schonn Checkpoints abauen, da weess ech, wat op mech nach duerkënnt. Krut en nach, awer huh, gëtt mer schon hei erëm al donkel. An do ass nach een Décken an der Mëtt, ëm Gottes Wëllen. Da wäert elo gläich hei scho Schluss sinn, jo. Mamma mia. Da ginn zwar do déi rout, déi goufen et och net a Splatoon 2, da ginn zwar déi afüge fir mech nach méi ze s. Punkt en. Sou, elo mat Zäit gespillt, mir kënne bëssen Tënter farmen, déi brauche mer elo onbedéngt, fir do an déi Mëtt deen ze maachen. Ah, erëm keng Tënt. Mäi Gott. Ech hat wierklech elo gesot. Dat gëtt da sécher geklippt. Mäi Gott, dann hu mer eppes op. Discord Channel erëm. Wéi gesot, ech haassen déi Levelen an ech haassen dat Drecksspill wat dat do ugeet. Mat deem Spill hu se wierklech Sympathiepunkten all verluer déi se konnte verléieren. Do feelt net méi vill. An ech hoffen, dat dat dronne schon d'Zil ass. Dann ass et noch net all ze schlëmme Level gewiescht. So. Wow, do kréie mer esouguer. Lo seet d'Spill mir, oh du bis schnell. Also esou maachen se mech nach mental op, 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 op brénge se mech op Palme souzesoen. Sou, dat, dat traut sech da Splatoon ze soen. Dat, déi, dee Courage muss de soen hunn. Se hunn mech elo esou getiltet, well se soen, oh du bass schnell. Du bass nach ëmmer, se hätte jo kënne schreiwen, bass nach ëmmer hei am Gaang, kanns jo näischt an dem Spill. Da kriss de esou e Bonus, ne? Dat ass jo esou, ja moin, ne? Kucke mer mol, ob déi do Taktik klappt. Ah, mäi Gott, wéi kriss de da déi do? Mengen ech muss vläit méi mat Logik do do goen, ne? Ja, dat do ass dann eng ganz gutt Logik. Also dat war et dann mam Zil Zwee Levels pro Part. Mir ginn dann an d'Situatioun, wou mer ee Level pro Stonn geschwënn hunn. Zemools mer elo hei scho rëm scheiteren. 740 geet duerch 20. Mir hunn e puer Versich haut. Ah, erëm schonn sauknapp dat do. Ah, das geht, geht einfach net op. Dat hënt deen an der Mëtt do net kréien. Also. Okay, ech hunn nach eng Bomm. Dat heescht, ech kéint sou eng Dommheet nach probéieren. Scheitert ëmmer an der scheiß Mëtt, gell? Deet mer leed, dass esou Part, du hues kee Bock soss iwwer aner Themen ze schwätzen, well déi Dénger dech esou nerven. Ech einfach esou de Katz hunn nach vun der Octo Expansion do, a wierklech de Katz. Ech packen dee Schäiss an der Mëtt erëm net. Also ech weess einfach, et huet kee Wäert do virun ze maachen, well ech net un déi Mëtt do dru kommen. Mä déi gëtt jo recommandéiert, dat ass jo nach de Witz bei der Geschicht. Yes! Geet dach! Eng Kéier de Kapp ugestrengt an deem Spill. Gutt, kann ech awer nach eens wéi, ne? Sou, Death Counter war bäi 16 dann. Ah, dat do ass gutt fir d'Moral. Hu mir just 12 Minutte gebraucht dobäi. Ech hu scho geduecht, fuck, dat war et wierklech hei. Ech kann ëm 3 Wochen un engem Level spillen. D'Liewen ass ëm sou cool. War eng gutt Entscheedung lescht Kéier den Part gutt opzehalen an einfach hei elo en Dreckspart ze hunn wou ech mech einfach ze vill opreegen iwwer déi do Leveler. Also wann eng Kéier e Spill erauskënnt wou just déi Level do kafen ass Splatoon. Huel emol Splatoon 4 besteet aus deenen Levelen. Ech kaf kee Splatoon 4 méi, ech gi Splatoon 1 erëm spillen, et ass mer egal. Do ginn ech zwar dout gehackt am Online Modus, mee wéi gesot komplett egal. Keng Loscht op déi do Levelen. Also, mer ginn haut iwwer 20 Minutten, dat ass mer egal. Aktivéiert Schalter an erreecht Zil. Maan dat elo och nach. A wann dat elo erëm esou Level ass, dann äh, soen ech Merci fir d'Nokucken an net de Part just 12 Minutten, keng Ahnung. Schaue an schalte, also kucken an e Knäppchen drécken. Misst mer ees hikréien. Profikleckser. Gesäit scho mol witzeg aus dat hei. Ok, a wéi geet dat elo virun? Sinn ech grad erféiert. Oh mäi Gott. Dat heescht hau Knäppchen drécken a kucke wat geschitt. Also ech huelen un, datt mer do iergendwéi eng Kombinatioun musse maachen, mee op jiddwerfalls bësse mir een of fir de Level fir gutt ofzeschalten. Ech hu sou eng Aggressioun grad ëmmer vun deem Level virdrun, dir wësst einfach net wat ech do sou de Katz ass d'Octa-Expansion Splatoon 2 hat. Hei elo eng eng Traumabewältegung ass, déi ech grad iwwerwonn hunn an ech nach ëmmer deen een leschten Punkt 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 Level hunn. Ech hat elo e Wuert am léifste gesot. E Wuert gesot, ech hätt wahrscheinlech de Video gelöscht krut, well et ze, ze hefteg wier. Mee esou eng Roserei grad ammer, well se dee Level am zweete Sek Secteur schonn mer hei presentéieren. Mee mir hunn e gepackt, datt et deet richteg gutt gëtt. Hei ass erëm esou e Kolleg, deen stëppele mol eng Kéier. Oder mir maachen dat do. An mir wësse grad net, mir mir klicken einfach alles un a kucke wat geschitt. Mol kucken. Oh. Do muss een doch wahrscheinlech jo der Dénger erëm sichen. Ja, dat ass de Punkt. Du weess einfach net, wat fir eng Level op dech duerkommen. Ech ka just vum Titel hier ëmmer sou bëssen aschätzen. War mer hei schonn. Ech ka bësse sou aschätzen, wat kënnt a wat net. An ech gesinn, dat hei gëtt e Level, ech lafen déi ganz Zäit am Krees erëm nonstop. Ma mir mussen iergsi do lo eng Meierchen eis maachen. Ah, do ass nach eng. Kannst du bësse kucke wou wat ee mécht, ne? An do ass en plus och nach eppes. Ech weess geschwënn méi wou ech hikucke soll a wat ech soll maachen. Gi mol emol eng Kéier kucken ob ob scho eppes gedo huet. Also dat Chill Level jo, mee ech lafen mensch ganze Zeit hei am Krees grad, Blannemännchen ass ronderëm. Wat kuck ënnen hannert dech. Ok, merci fir den Hiweis. Ah, do ass och nach eppes. Duerch do schéngt dann ier si Level awer vläit gepackt ze sinn. Meng mir hunn emol oh déi Passage emol op d'mannst. Soss gutt, soss gutt gemeet. Äh, du muss einfach iwwerall op d'Mauer kucken, du muss fir d'Detailer kucken am Spill. War dat déi Passage, déi s de mer wollts weisen? A mir hunn da lo, wéi et ausgesäit, jo, eis sei den de Wee fräigemaach. Ech sinn awer ganz clever. Ah, sinn net clever. Dat do wär eng gutt Plaz gewiescht fir Saachen ze verstoppen. An da kann ech hei esou eropschwammen an da misste mer de Level ofgeschloss hunn. Dann ass et awer nach am Let's Play méiglech fir dat mer äh, 25 der Fëscheer kréien. Mat där huet et ugefangen, do ganz dofir. Ech kucken ass da soss awer wierklech näischt. Mee dass also esou e Cube. Ähm, gutt gemeet. Gudden Ofschloss fir haut. An ech si frou, dat mer de Level ënner 20 Minutten äh, gutt maachen fir den Death Counter. Also Death Counter bei 16, do huet dann déi éischt Kéier erlieft, wisou ech den, den Chat hei agebaut hunn. Fir dat den Eric kann Death Counter spille fir iech. Ja. An ech reent awer drop bei dir den Déngens och ze kucken. Op jiddwerfalls, mir bleiwe lo hei stoen. Ech si grad sou motivéiert, et geet eng eng Kéier lo virun op Twitch. Ech wëll einfach kucken, wat elo erëm geschitt. Soen iech e Merci fir d'Nokucken. Sorry fir mäi Salt, mee dat do war eng Trommelbewältegung. Oh, et kommen nach schéi Levels, ja. Mee fir haut, fir dësen Let's Play Part geet et duer. Bis nächste Méinden, Merci fir d'Nokucken an ciao ciao.